Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ruac liŋ, ruac dan banɛ liŋ ca lat ɣöö ci naath ti tin ci yiëëkiɛn tɛth niɛn kiɛ tin ci li̱w, cikɛ kut da̱ŋ rɛw ci kɛn kɛ cop. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä channel go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ go̱rɛ ji̱n bi ruac mɛ bi jɛ liŋ. Dɔ̱ŋ derɛ kɔn luäk kɛ cieŋ tia̱a̱ dɔ̱ŋ derɛ riɛn la̱a̱n ni irun. Banɛ wä thi̱n. Ca lat ɛ kumɛ mɛn te rɛy wec kä Kenya ɛn ɣöö kɛ naath tin ci li̱w kɛ kui̱ thek mi̱thni rɛy luaak Kuɔth ɛn cɔal kɛ i̱ Good News International Church. Cikɛ kut da̱ŋ rɛw ci kɛn ɛ cop ni tin kɔn i̱ tɛth niɛn. Kä naath tɔ̱tɔ̱ kɛ buɔ̱n ti pal ɛn rɛy luaak Kuɔth ɛmɔ. Kä ram ɛ la pastor in cɔalɛ Mackenzie. A jɛ ram ɛ jiök naath ɛn ɣöö banɛ thɛɛk kä banɛ li̱w banɛ wi̱c jɛ kɛ Jesus. Cɛ congregation kiɛ ni ti kɔn pal rɛy luaak Kuɔth ɛn ɛmɔ, cɛ kɛ la̱r riet mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛn ɛmɔ cu naath tin pal rɛy luaak Kuɔth ɛmɔ cu wä rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Kɛn diaal cu mɛn gaat tin la tuɔɔr wä kɛ thɛɛk kɛ jekdiɛn kɛ Jesus. Cikɛ rɔ̱diɛn da̱k rɛy ruɔ̱mni, ca rɛy ruɔ̱mni bä ca kɛ cɔl ca kɛ muc kɛ ciööt Judia, Bethlehem kɛnɛ ciööt kɔ̱kiɛn ti ca la̱th thi̱n rɛy ruɔ̱p ɛmɔ. Kɛ ji̱ duɔl ti kɔn tin pal ɛn rɛy luaak Kuɔth ɛ cɔal kɛ Good News International Church. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu ri̱w nɛɛni ti ŋuan cu buɔthkɛ cu näk, kɛnɛ wa li̱w kɛ buɔth in da̱a̱n ɛn ci kɛn ɛ jek kɛ thekdiɛn kɛ mi̱th, kä cu tok ni kɛ nɛɛ diɔ̱k, cu wä ni kä 10, mɛm cu wä ni kä 20, ɛn täämɛ ca lat ɣöö ci naath tɔ̱ cikɛ kut da̱ŋ rɛw ci kɛn kɛ cop. Kɛ jɛn man nɛɛni diaal tin ci tɛth niɛn ɛn rɛy luaak Kuɔth ɛmɔ, rɛy ruɔ̱p ɛn da̱a̱n cikɛ wä thɛɛk kɛ mi̱th thi̱n. Nɛy ti kut da̱ŋ rɛw ɛ kɛn ci tɛth niɛn ɔnɔ. Ca lat ɛn ɣöö kɛ jɛn cäŋ bäkɛl ɛmɛ, ca nɛy tin kɔn tin kut da̱ŋ rɛw ku kɛn lɛ thiäŋ naath cop kɛ 20 ca kɛ jek piny bä rɛy ruɔ̱p ɛ ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn. Ca jɛ thiec ɛn pastor ɛmɔ kɛ dueer tin cɛ dueer, lat jɛ ɣöö thilɛ jɛ tet thi̱n, kä jɛn ram mi ca yiɛn tëë rɛy thiec jiɛn. Duŋni wa jɛn cɛ wi̱c naath cɛ kɛ yar, cɛ naath cɛ kɛ brainwash, kiɛ cɛ kɛ la̱r riet ti jak kɛn ɣöö dee kɛn ciaŋ ɛmɔ, dee kɛn la lät, kɛ ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ näk, kɛ thek dee kɛ mi̱th kɛ ɣöö bɛ jɛ kɛ Jesus kiɛ kɛ ben Messiah rɛydɛ. Mi luni ɣöö kɛn nɛy tin kɔn ti la göök gueyni, dee kɛ cɔl i̱ göök gueyni, kɛ ta̱a̱ ciɛŋ mi da̱a̱n ɛ nyuuth kɛnɛ kɛ ɣöö jakɛ naath kɛ ɣöö dee raan dee rɔɔdɛ näk. Kɛ run mi ci raan cɛ, ci riɛk cɛ ben, cɛ riɛk cɛ jɛ lat, la rɔɔdɛ wi̱i̱ a kuɛk ɛ bɛ lar ɛ to̱o̱ ka̱n ɛ lat. Ka̱n ɛ lar dee raan rɔɔdɛ näk, cikɛ mi canɛ guic gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö i̱ jɛn i̱ to̱o̱ thilɛ mi jiääk mi cɛ lat. Ram mi wä li̱w ɛn gua̱a̱th ɛn da̱a̱n ɛ jɛ wä thi̱n rɛy ruɔ̱ɔ̱p, wëë li̱w kɛ lia̱a̱dɛ. Kä cɛ pek naath cɛ wä ni kä kut da̱ŋ rɛw ɛn täämɛ. Wakä mi kuany kɛ tha̱a̱ŋ nath dɔ̱ŋ dee pek nath bi dɔ̱ŋ dee rɔɔdɛ rep. Ŋäc yɛn ɛ tuëë lueek kuthni, la lueek kuthni cɛ kɛn lueek kuthni tin kɔn in tekɛ göök gueyni tɔ̱tɔ̱. Lakin naath ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kä naath tɔ̱ yɔ riɛk bi kɛn ɛ jek yɔ. Ɛ jɛn ɣöö bi raan bi yiëëdɛ bi jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cia jɛn kä tuɔɔk ni kä kɛn göökkiɛn tɔ̱ kiɛ pastor tin kɔn tin la̱t kɛ jiäk kiɛ tin kɔn tin tekɛ wal. Kɛ kɛn lueek kun ti ti kɛ lueek kun tekɛ wal ti lat ɣöö to̱ i̱ bi na ruac i̱ bi na prophesy kɛ kui̱du, bi raan bi i̱ ja̱a̱ŋ mun, kɛ ti kɔ̱kiɛn ti ci rɔ̱diɛn lot ca dee lät kä naath. Kɛ naath ti dee guic ɣöö dɔ̱ŋ kɛ duɔ̱ɔ̱r kiɛ dɔ̱ŋ kɛ ni ti ci pɛl. Duŋni ɣöö ci jɛn ri̱wdiɛn, wa kɛn ca kɛ brainwash. Nɛy tɔ̱ ti kɛn kɛ walɛ kɛn lɔcdu la kɛn a mɛ̱ɛ̱ŋ la kɛn ɛ jakä dua̱r. Gua̱a̱th ɛnan ci cop kä kɛ kiɛ ci mi naan lät kɛn ci jɛ nhɔk cɛ thuɔ̱k. Bi cu guɔ̱ɔ̱r nyiŋkiɛn ci rɔ bi la ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö la̱t kɛ ji̱ ka̱a̱cni nhɔk kɛ kä kui̱ jɛ ɣöö ji̱n gul pɛn ji̱ rɛy mac. Ci naath cop kɛ kɛn kut da̱ŋ rɛw tɔ̱ ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn cikɛ mɛn cia nɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä jɛn luaak Kuɔth cɔal kɛ Good News International Church rɛy wec kä Kenya kiɛ rɛy wec kä Nairobi. Kua̱r lɛ tit yɛn nɛy diaal kɔ̱kiɛn tin kɔn liɛŋ a thok Nuääri kä lueek kun tin kɔn tin pal yɛn thi̱n. Naath cɔl rɔ̱diɛn i̱ cɔal kɛ göök tɔ̱ni. Ɛ la thuɔ̱k ba lar kɛ ɣöö ji̱n bi cieŋ a lɔr. Kɛ ɣöö run ɛ ji̱n bi riɛk ɛmɔ jek ɛ ji̱ ram ɛmɔ, mi cil nhɔk ɛn ɣöö bi guic ɣöö to̱ ca jɛ woc kä Kuoth. Kuoth tëë rɛydu ni wen mi thilɛ Kuoth rɛydu ci dee te tɛɛkä. Duŋni ɣöö ci rɔɔdu dee jakä ja̱ bi cuuc kɛ duɔ̱ɔ̱p mi la duɔ̱ɔ̱p cieŋ gueyni kiɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk. A jɛn go̱o̱rä jɛ bi yɛn ruaacni kɔn la̱t kɛ kui̱ göökni di yɛn ka liŋ. Nɛmɛ ɛ thuɔ̱k mi ci rɔɔdɛ la̱a̱t kä kumɛ min te rɛy wec kä Kenya. Kä jɛn luaak Kuɔth ɛ cuali Good News International Church. Bia tekɛ mal mi ji̱ ram jadid kä channel, go̱rɛ bi subscribe, go̱rɛ ji̱n bi ruacɛ mi bi jɛ liŋ kɛ bi nyuak bä ni ri kɔ̱kiɛn. Bye bye.